Mbuo mingh da'juov zaang. Ninh nyei pin yiem 11 wuov pin. Ninh hoc dauh Tin-Hungh caux Noyaa liepc ngaengc waac, waac dongh norm. Da'yietv yiemc. Tin-Hungh buang waac Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv. Hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Da'faanh yiem ndau-beih nyei saeng-kuv caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc nyorng, ndau-beih nyei ga'naaiv caux yiem koiv nyei mbiauz, oix gamh nziex meih mbuo. Yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih mbuo gunv. Yietc zungv maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv benx meih mbuo nyei nyanc hopv. Ih zanc yie zorqv nyungc-nyungc jiu bun meih mbuo hnangv zinh ndaangc yie zorqv lai-maeng lai-miev jiu bun meih mbuo wuov nor. Mv baac maiv dungx nyanc maaih nziaamv yiem jienv nyei orv, weic zuqc maengc yiem nziaamv. Haaix dauh hoic meih mbuo nyei maengc, yie ziouc bun wuov dauh zuqc hoic maengc daic. Haaix dauh saeng-kuv hoic meih mbuo nyei maengc, yie ziouc bun ninh zuqc hoic maengc daic. Haaix dauh mienh hoic mienh nyei maengc, yie bun wuov dauh zuqc hoic maengc daic. Mbienv nzoux bung oc. Mbienv nzoux bung. Mbienv nzoux bung daaih. Da'luoqc, Tin Deic Douh da'luoqc yiemc. Haaix dauh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, wuov dauh zungv zuqc mienh daix bun nziaamv liouc cuotv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh se zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo yaac oix zuqc maaih fu'jueiv camv hiaangx daaih, maaih fun maaih faqv camv jienv faaux buangv lungh ndiev. Da'betv, Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo, Da'juov, ih zanc yie ganh caux meih mbuo yaac caux meih mbuo nyei zeiv-fun liepc jiez ngaengc waac. Da'ziepc, aengx caux meih yiem yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv se norqc caux yietc zungv saeng-kuv hieh zoih da'faanh yiem nzangv cuotv daaih yiem baamh gen maaih maengc nyei ga'naaiv liepc jiez ngaengc waac. Yie oix caux meih mbuo liepc ngaengc waac yangh naaiv jiex yie yietc liuz maiv longc mbiungc-suiv imx yiemx maanc, mietc mienh. Maanc yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, yietc liuz yaac maiv longc mbiungc-suiv imx yiemx waaic ndau-beih. Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Naaiv norm jangx-hoc se yie caux meih mbuo yaac caux meih mbuo yiem naaiv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac, se doic jiex doic yietc liuz yiem nyei ngaengc waac. Yie bun diuc jung hinc wuov mbuonx. Naaiv se yie caux baamh gen liepc ngaengc waac nyei jangx-hoc. 14 Yie haaix zanc bun mbuonx om jienv ndau beih gu'nguaaic yaac maaih jung hinc wuov mbuonx. 15 Yie ziouc jangx zuqc yie caux meih mbuo caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac mbiungc-suiv imx yietc liuz, maiv aengx yiemx mietc. Yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv aqv. 16 Jung hinc yiem wuov mbuonx cuotv daaih, yie mangc buatc ziouc jangx zuqc Tin-Hungh caux lungh ndiev nyungc-nyungc maaih maengc. Nyei ga'naaiv yietc liuz liepc jiez nyei ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Naaiv se yie caux lungh ndiev yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv liepc ngaengc waac nyei jangx-hoc. Noyaa caux ninh nyei dorn. Yiem nzangv cuotv daaih maaih Noyaa nyei dorn, mbuox heuc Sem, Ham. Mv dauh Ham caux Yaafetv. Ham se dongh Kaa^naa^an nyei die. Naaiv se Noyaa nyei buo dauh dorn, dongh naaiv deix dorn bun njiec nyei zeiv-fun nzaanx mingh yiem buangv lungh ndiev. 20. Noyaa benx zoux ndeic nyei dauh dauh mienh, yaac zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. 21. Maaih nzunc ninh hopv huingx nyei a'ngunc diuv nquin mingh, laengh gaengv nyei bueix jienv ndopv-liuh gu'nyuoz. 22. Ham dongh Kaa^naa^an nyei die wuov dauh. Buatc ninh nyei die laengh gaengv nyei yiem, ninh ziouc cuotv ga'nyiec mbuox ninh, nyei i dauh gorx. 23, Sem caux Yaafetc ziouc zorqv deix lui kuangx jienv ninh mbuo nyei mba'dauh hluotv jienv bieqc mingh, bungx lui njiec homc jienv ninh mbuo nyei die nyei sin, yaac maiv huin mangc ninh mbuo nyei die laengh gaengv nyei sin. 24, Nqa'haav Noyaa nzang daaih hiuv duqv ninh nyei dorn faix hnangv haaix nor zoux bun ninh. 25, ninh ziouc gorngv, Kaa^naa^an zuqc houv aqv. Ninh oix zuqc tengx ninh nyei i dauh gorx zoux gauh aiv jiex nyei nouh gauv. 26, ninh yaac gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv, Sem nyei Tin-Hungh. Tov bun Kaa^naa^an zoux Sem nyei nouh gauv. 27, tov Tin-Hungh bun Yaafetc hiaangx jiez daaih, bun ninh duqv yiem Sem nyei ndopv-liuh nzengc mi'aqv. Yaac bun Kaa^naa^an zoux Yaafetc nyei nouh gauv. 28, mbiungc-suiv-imx yiemx liuz lungh ndiev, Noyaa corc ziangh duqv 350 hnyangx. 29, ninh nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 950 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv.